นี่แหละอ้ายจากใจ รู้สึกคนหูหล่อ เอาพี่น้อง อู้ฟู่ พร้อมด้วยภรรยาแล้วก็ พร้อมด้วยภรรยาแล้วก็นายบ้านสร้างทานด้วยกันเลย เรานี่เอาเสร็จเลยเนาะ เออ เอาเสร็จเลยเนาะ เอาเสร็จเลยเนาะ นายบ้านนับตอง โอ้ โชเฟอร์รถนี่ยังหนุ่มได้นี่ โชเฟอร์รถอันน่ะ ดับเพลิงทางบ้านน้ำตองเฮามื้อนี้นะ เอา เพื่อเชิญ ขอเชิญเลยท่านอู้ฟู่ ก็คือนายบ้าน อันนี้เนาะ จังซี่ก็เคยในรายงานทรัพยากรอากาศ ปึ๊บ ก็มาปั๊บ อันรถหดน้ำหดในนี่ก็ ดีอกดีใจหลายนะพี่น้องนะ 94 เสียงตอง พร้อมด้วยภรรเมียด้วย นายบ้านสามท่านด้วยกันเลย เอาเสด็จลำนายบ้าน เอาหัวใจแลกเบอร์โทรมา นายบ้าน Oi, mbuo daaih lamh mbuo ndiev nyau taux mbuo, oi, maiv duqv nyaah guaax saav nyei nor, naaiv baac nor, zuqc ninh. Saau khapv nyaanh, cuotv deix liuz wetv naaiv, dauh maah maiv zieqv faix nor, benx baengc korv aiv deix mbuo. O, la'nor. เอาเสร็จแล้ว ยิงเอามาเลยนะ มาเร็วๆ Gaax, ninh mbuo ndaam nyei porng faaux. Se gaax hec diqv jiex. Ndau naaiv jauv ga'hlen naaiv maaih. Loz-hnoi mbuo, loz-hnoi mbuo naaiv ninh ndopv daaih nyei ga'naaiv wuov. Naaiv maaih ov naaiv. Mbuo nyei naamh ziu nyei zaangc wuov mbuo maaih, maaih hlang wuov, maaih domh mienh hlang. Mbuo naaiv ninh ndopv daaih nyei. Mangc gaax wuov deix taux faaux duqv aqv. Yie mbuo bieqc ziec yietc hitv duqv liuz aengx njiec jauv njiec cie daaih yangh jauv. Gaax ninh gorngv kouv haic nor, yie mbuo zungv haiz daaih duqv nyei orqc. Naaiv ga'naaiv camv dauh nyei oc, yie mbuo daaih jiex mangc mbong mangc ndeic, ziux maaih ziux ninh ndeic-hlungv. Naaiv nor nzopc mbiauh, japv jiex mbiauh aqv. Yie mbuo daaih lorz lai, daaih mangc ndeic-hlungv. Ninh zoux liangx zoux ndeic ndeic-hlungv. Naaiv wuov, feix muoc nyei nziouv jui, nyei nziouv jui, nyei nziouv nzuqc nyei. Ziux njiec ndiev maengx mbaav, ziux faaux hnangv maengx mbong. Mangc gaax hungh hec. Maiv zeiz sic oc. Faaux jiex zorng mi'aqv oc. Ndiev maengx maaih yietc dauh. Yie aengx ziux mingh ndaangc maengx. O, naaiv ndeic-hlungv naaiv nzopc jiex mbiauh nyei, mbiauz-nqaauv cou nyei. Naaiv jiex mbienc ndiev maengx wuov maaih camv nyei oc. Mbuo maiv ndopv nyei ga'naaiv wuov. Ziux faaux hnangv maengx mbong haaix dauh maaih. Yie mbuo daaih camv dauh bieqc jaax lopv. Ih zanc maiv haih nzung, maiv haih se muonc jiemv aqv. Ziux fim hnangv. Ih zanc maiv haih nzung, zanc yangh jauv mangc hnangv. Maiv zeiz sic aqv naaiv. Faaux ziex zorng, gaax ninh guaix jiex ndiangx maaih ndiangx-gorn nyei. Maaih ndiangx-gorn oc. Naaiv maaih ndopv wuov, maaih ndopv nyei ga'naaiv wuov. Naaiv yiem naaiv jauv-hlen. Ndiev maengx wuov ninh mbuo liuh, mbiauh-ndeic liuh. Wuov zanc zoux, wuov zanc nzopc mbiauh, ih zanc naaiv zuangx ndiangx nzengc loh. Mv nzopc mbiauh zuangx ndiangx. Hnangv maengx maaih norm mbiauh-ndeic liuh. Naaiv cuotv japv liuz mbiauh, mbiauh mborqv nzengc mbiauh-nqaauv hnangv. Yie mbuo ih hnoi ziouc naaiv faaux jiex zorng. Naaiv mbong hlang zoux, jiex juix nyei. Daaih yangh jauv, yangh deix jauv. Jiex njiec ndiev mbaav, ndiev mbaav, maaih ndoqc zuonx ndo gorx. Baac mbuo duqv maaih wuom maaih bei. Naaiv เดือน 2 วันที่ 17 ih hnoi. Yiem naaiv Laauv Taiv nyei วันที่ 17. Zoux liangx zoux ndeic dorngx hnangv nor. Yaac maaih norm mbiauh-ndeic liuh. Gengh se lorz duqv gu'nguaaz maa nor, caux gu'nguaaz maa yiem naaiv mbiauh-ndeic liuh naaiv yaac suqv loh. Gengh hnangv maaih gu'nguaaz maa maaih nor gengh, yiem naaiv ndeic-zorng zoux gong caux jienv gu'nguaaz maa nor gengh muonh dingc aqv lorqc. Ziux aax naaiv mba'ndaauh faan, mba'ndaauh nyei faan wuov. Wuov maengx wuov zungh mba'ndaauh faan jiex mingh zungh wuov naaic dongh baengh ndiangx. Loz-hnoi mbuo deic-bung dongh baengh ndiangx nor. Mangc gaax haaix dauh zoux ndeic nzengc. Mbong yaac hlang. Haaix dauh maaih liuh gomv nzoih zoux ndeic. O, naaiv buatc mengh nyei liuh dongh haaix norm? O, buatc mengh mbuo gorngv naaiv daaih mangc naaiv ndeic naaiv daaih taux ninh mbuo liuh naaiv daaih souv jienv ga'hlen aqv. Ninh mbuo japv ninh mbiauh zanc ninh mbuo zuangx ndiangx. Janx-yaac daaih saau. Ih zanc naaiv fatv norm naaiv wuonh mengh nyei ndeic, nyei liuh, benx liuh, mbiauh ndeic liuh. Naaiv deix ndau pai ndiangx wuov, zaengx porng wuov. Ninh porng guangc nyei ndau jui ga'hlen wuov. Ninh pai jiem jiem ga'lorqc. Jiem ninh porng. Wuonh mengh nyei youz nor. Maaih deix haav, niouv jienv lutv daaih jaax bieqc gau cuotv mingh yangh jauv ih zanc. Mv dauh naaic ninh nyei dorn, wuonh mengh nyei dorn, ninh nzuonx tengx gorngv auv mbenc hnaangx wuov. Wuov haav deix aqv, yangh jienv jauv daaih. Dongh dauh baac dauh nyei lorqc. Yietc zungv baac siec hietc dauh baac lorqc. Ninh lutv, laaix lingh lutv faaux zorng loh. Ninh mv youz ndiev, ninh mv youz ndiev laaix lingh faaux jiex zorng aqv. Naaiv mangc gaax wuov. Tatv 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 daaih daaih. Maaih yangh jauv deix maiv haih, maiv haih zunc zaqc yie mbuo. Zanc daaih ninh dorn, nor maaih daaih ninh nyaam, ninh hnangv mbenc hnaangx wuov, ninh nyaam. Ziex norm zorng, ziex norm horngz zaqv njang nzengc, zoux baaix nzengc aqv. Hnangv maengc gomv jienv liuh. O, ziux jiex ngaanc jauv-mbienv mbuo wuov jienv jauv mingh. Maaih norm wuov maengx nzengc nduqc norm hnangv lorqc, wuov deix ninh buonv nzengc mi'aqv. Ninh buonv gau liouh nduqc norm hnangv maengx heuc qiex faix mv hlo. Gong-fouv ziux njiec ndiev mbaav, ziux njiec ngaanc norm liuh. Ziux njiec ndiev mbaav, ziux njiec ngaanc norm liuh. Se gorngv mbuo maaih nyaanh nor, nzuonx daaih nor, lorz duqv ndeic zoux jienv, lorz guaax maa caux jienv nor, daaih yiem jiex zorng gaeqv mbiaec nyanc. Aengx deix diev naaiv biauv ndeic liuh, daaih zoux ndeic ov, ih zanc ninh mbuo japv baac mbiauh ih hnyangx naaiv zuangx ndiangx nzengc aqv. Deix nor caux se gaeqv nangc taux, guinh gaeqv nangc taux. Ndeic jangv nyei lorqc. Naaiv zanc mbuo nzopc mbiauh nor, maaih jiex sieqv nor duqv haaix muonh yaac hiuv lorqc. Maaih ziex dauh ndorpc duqv yangh betv cung nyei. Ndaauv juix daaih, dongh mv deix aqv, dongh mv deix loh. Ziux ndau mbaiv njiec. Ziec ndau wuov, ninh mbuo ndau ndoqv jienv gauh ziec. Ndoqv jienv ndau gauh ziec wuov, ziec siqv, gauh ziec siqv oc. Ziec siqv. Naaiv ndau-ndioux, naaiv ndau-ndioux. Naaiv ziec siqv hnyouv hnaangx wuov. Ih zanc ziec siqv zuqc faaux jiex ndeic gauh oc. Daav buatc nyei mv baac lorqc, zoux duqv cuotv daaih deix bun ninh mangc nor. Waac. Oc, gaax, 64 aqv, caux nyei jienv jui faaux jiex henv nyei oc. Naaiv wuonh mengh nyei dorn mbuo nyei ndeic nyei nyaam mbuo za'eix naaiv, mbuo yietc zungv faaux naaiv daaih gaih jiex naaiv zuangx jiex naaiv ndeic gu'nyuoz. Ziux deix ndiev, ndeic jiex ndiev horngz gu'nyuoz, norm ziux. Diuh ndiangx-kou naaiv, diuh ndiangx-kou. Ndiangx-kou mv hlo lorqc, ndiangx-kou. Zuqc heh tong mingh bieqc zaux mingh. Se gorngv hnangv mborng zunc sieqv dorn nor maiv zeiz sic loh. Yie zoux faatv mi'aqv. Gaax, baav naaiv njiec yangh jauv njiec ndau aqv. Mangc gaax yangh jauv njiec. Baav daaih gauh jorc ten maiv loh. Caaiv zuqc wuov mienh zaeng cang baqv, zaeng cang mborng zuqc. Yie mbuo bieqc norm cie daaih, bieqc norm cie daaih ndeic daaih liangx. Ziux deix naaiv ninh mbuo taetv njiec ndiev, maaih deix ndiev jauv-kuv zuov jienv nyei. Taetv njiec ndiev wuov. Yie bieqc naaic. Ziouc maengx mbaeqv mba'ndaauh, mba'ndaauh faan, maengx zorng. Yiem naaiv ndeic ninh nzopc jiex mbiauh, japv liuz mborqv liuz mbiauh. Naaiv ndeic hungh. Aav, niouv jienv njiec ndiev loh. Ndau maaih fom hlaax linh, ndau maaih mba'ndaauh faan. Niouv jienv ndiev, hnangv deix naaiv mba'ndaauh faan. bom hlauv, bom hlauv naaiv nzueic aqv. Ziqc faaux guaax. Ninh zuov die.